Deseo levantarme mañana y que mis estudiantes me traten como un youtuber famoso. Al día siguiente. Buenos días, chicos. ¡Llegó el profe famoso! ¿Qué? Sí, profe, sus videos son mega virales. ¿Yo hago videos? Mis amigos del barrio no me van a creer que es mi profesor. Bueno, vamos a comenzar con la clase. ¿Quién se anima a resolver este ejercicio? Yo. De repente todos quieren pasar al tablero ahora. A ver, Valeria, pasa tú. Profe, yo solo pasé porque quiero una foto con usted, porfi. Espera, ¿qué? Mini Federico, tómala. Listo, yo también quiero una foto. Profe, mándele un saludo a mi mamá. Creo que lo mío no es la fama. Sígueme si quieres que tu profe sea famoso.